Los caracoles pueden dejar un rastro de feromonas en su moco para comunicarse con otros caracoles, especialmente durante la temporada de apareamiento. La concha de un caracol puede revelar mucho sobre su vida, incluyendo la edad, el estrés ambiental y la dieta. Los caracoles son susceptibles a la deshidratación y requieren ambientes húmedos para sobrevivir.